asak 13 ning kaw na 15 ning hpang na ma ram ni a, Chyum laika sharai hkinjawng ai lam hpe bai n lu rau sa wa na re. Yawhan a shangun dat ai laika 1 daw kaba 4 daw 27 kaw na 11, shawang hkinjawng na ni marai mali tup rai nga ai. Shawng nnan shawang hkinjawng na matu, Ngauri Jawa Zau Jat hpe saw shaga ai, ngut ai hpa, Sumlut Gun San gaw tup hkinjawng na re. Tingnyang grup hte Temana tara agyi ni, sa ai wa hpung masha ni hte, ngai hte shawang hkinjawng ni, nang ni yawng hte, Ngauri Jawa Zau Jat, hkungga jaw nngai. Lani shadang sha, hkinjawng na ja chyum ga gaw, Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4, daw kaji 7 kaw na 11 du hkra. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang nan rai nga ai rai nna, tsawra myit gaw kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang nga ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shinghpai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung na ma ni ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan hku ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hku nnan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak mara nawng malai hkungga lai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra myit lam mabyin rai nga ai. Tsawra ai ni e, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hte wa tsawra mi ai teng yang gaw, anhte mung shada da mai tsawra nga ga ai. Chyeju kaba. Sumlut Gun San gaw matut na hkinjawng mat wa na re. Dai ngut ai hpang, Shisha Nhpaw Christmas Council matut hkinjawng mat wa na re. Kawt tingnyang hte, Temana tara agyi ni, dai ni du sai nu wa hpung masha ni yawng hte, ngai hte rau sha, Chyum laika sharai ai ni yawng hpe, ngai Sumlut Gun San hku na hkungga jaw dat nngai law. Dai ni ngai sharai na Chyum laika gaw, Yawhan a shangun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 7 kaw na 11. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wa ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai rai nna, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai rai nna, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat ai lam gaw, tsawra ai lam a matu rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai rai nna, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra ai lam a matu rai nga ai. Tsawra ai ni e, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hte wa tsawra nga ai teng yang gaw, anhte mung Karai Kasang, anhte mung shada da mai tsawra nga ga ai. Nhpaw Christmas Council hkinjawng na re. Nhpaw Christmas Council hkinjawng ngut ai hpang gaw, Shisha Malang Singbawng rai nga ai, shi Christmas Council. Hkawp tingnyang grup hte Temana tara agyi ni ngai, du sai nu wa hpung masha ni yawng hpe, ngai Shisha Nhpaw Christmas Council hkungga jaw nngai. Ya ngai Shisha hti na ja chyum ga gaw, Yawhan a shagun dat ai laika, 1 daw kaba 4 daw kaji 7 kaw na 11 du hkra hti na, tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa gaw Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang lu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkung nga malit ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara, anhte a yubak a matu mara gaw marai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra ai lam madung rai nga ai. Tsawra ai ni e, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hte wa tsawra mi ai nan lam gaw, anhte mung, anhte shada da mung mai tsawra nga ga ai, chyeju kaba sai. Ya, jahku shaga jaw na matu, Shisha Mala Zai Hkawng a dat rai nga ai. Hkawk tingnyang grup hte dai marai gara agyi ni, dai ni lu sa ai nu wa hpung masha yawng hte, ngai hte arau, Chyum daw sharai ai manaw manang yawng hte, ngai mansat hkawng hku nna hkungga jaw dat ai. Shi sha hti na ja chyum ga gaw, Yawhan a laika daw kaba 4 daw kaji 7 kaw na 11. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa gaw, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw, Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkung nga mali ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai lam, tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a tsawra ai, anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte gaw, anhte a yubak gaw, anhte a yubak a matu mara gaw marai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra ai lam rai nga ai. Tsawra ai ni e, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hte wa tsawra nga ga ai. Tsawra ai myit teng yang gaw, anhte hpe, anhte mung shada da ai tsawra nga ai. Chyeju kaba sai. Asak 13 ni kaw na, 15 ni na, shinggyawng ai hkrum ai hkrum na sharawng wa ai re. Ndai nhpa hpe i, shalai ya na matu, anhte hpung shara jan, labang hpang hpe, 2018 ning Chyum laika nhtoi masat, Chyum laika shabrai shingjawng lamang, asak 13 ning kaw na 15 ning na, ningtawng kumhpa langai hpe lu la mat wa ai gaw, shadang sha, Gauri Jawa Zau Jat rai nga ai. Yuda law hkat.